Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Елчӗксем ача садне юсасшӑн. Вӑрнарсене клуб ҫукки пӑшӑрхантарать. Ҫивӗч ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев татса пама пулӑшать. Чылай спектакле палӑртма вӑхӑт. Атӑлҫи театрӗ фестивальте ӗҫсемшӗн кашниех сасӑлама пултарать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене паянтан ОТР каналпа та курма пулать. Елчӗксем ача садне юсаса ҫӗнетесшӗн, Вӑрмарсем культура ҫурчӗ пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Шупашкарти нумай ачаллӑ Николай Кузнецова вара уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче коммуникаци ҫукки пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхне черетлӗ йышӑнура тӗрлӗ ыйту пачӗҫ ялсемпе хуласенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем. Чылайӑшне вӑраха тӑсса ямасӑр татса пама пулнине каларӗ Михаил Игнатьев. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килекенсемпе республика ертӳлӗхӗ тӑтӑшах тӗл пулать. Ятарлӑ вӑхӑта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнмалли кун тесе палӑртнӑ пулин те, нумайӑшӗ халӑх ыйтнипе ҫула тухать. Вӑрнар районӗнче Пӑртасран килнӗ Людмила Никитина ялӗ пысӑк, ҫамрӑк чылай, ҫынсене клуб ҫукки кулянтарать тет. Ҫавӑн пек пысӑк ялта клуб ҫуккӑ пирӗн. Пирӗн шкулта анчах актовый зал. Пӗтӗм тӗрлӗ мероприятисене эпир ҫав шкулта актовый залра ирттеретпӗр. Поселенине ултӑ ял кӗрет. Пирӗн Пӑртасӗ самый пысӑк ял шутланать. Унта 1300 халӑх ҫын пурӑнать. А самый Пӑртасӗнче пурӑнать где-то 900 ҫын. Михаил Игнатьев клуб тума хыснаран кирлӗ чухлӗ укҫа уйӑрасса пӗлтерчӗ. Вырӑнне пӑхса пулсассӑн, ҫӗр участокӗ пур пулсассӑн, газӗ пур, шывӗ пур, пурте пур. Клубне практически ҫур ҫул хушшинче туса пӗтерме пулать. Ҫавӑнпа та вот пӗрремӗш кварталта 2020 ҫулта укҫа пӑхса хӑварнӑ тӑрӑхан эпир Вӑрнар районне укҫа паратпӑр. Сивӗсем пуҫланса кайиччен вот сентябрь уйӑхӗнче хута ямалла тесе каласшӑн. Вот лайӑх чипер йӗркеллӗ пурте ӗҫлерӗҫ пулсассӑн тӑрӑшса. Шупашкарта пурӑнакан Николай Кузнецов нумай ачаллӑ ашшӗ. 5 ҫул каялла вӗсене Муркаш районӗнчи Чурикасси ял ҫывӑхӗнче ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Эпир ӗнтӗ унта сразу пӗрремӗш кунтанах ӗнтӗ тытӑнтӑмӑр ӗҫлеме ӗнтӗ ҫав ҫӗр ҫинче. Уже мунча лартса хунӑ ӗнтӗ, унта комната отдыха вӗсем это все умыщисене лартнӑ ӗнтӗ. Теплица лартса хунӑ, весь пӗтӗмпе ӗҫлетпӗр, заборпа огородить тунӑ. И ӗнтӗ тоже пире интересует ҫавӑнпа вопрос. Свет ҫукки вот. Хуларан инҫе мар, ҫулӗ юнашар, анчах та ҫемьене коммуникаци ҫукки чӑрмав кӳрет. Михаил Игнатьев ыйтӑва вӑраха ямасӑр уҫӑмлатасса шантарчӗ. Пӗтӗмпе ку тӑрӑхра 290 ҫемьене ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса панӑ-ҫке. Елчӗксем вара 1977 ҫулта хӑпартнӑ «Солнышко» ача садне юсаса парасса шанаҫҫӗ. Халиччен ӑна тӗпрен юсаман пулнӑ, ҫавӑнпа та вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Проект хакӗ 11 миллион ҫурӑ. Пурте йӗркеллӗ пулсан ҫитес ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗчӗккисем ҫӗнетнӗ ача садне каясса палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика ертӳҫи аякран килнӗ ҫынсен ыйтӑвӗсене тимленӗ май вырӑнти ӗҫ-пуҫ пирки те ыйтса пӗлчӗ. Калӑпӑр, ялсенче ҫӳп-ҫаппа хытӑ каяша пуҫтарассине еплерех туса пынипе, общество транспорчӗ мӗнлерех ҫӳренипе кӑсӑкланчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Сире те ку е вӑл ыйту канӑҫсӑрлантарать пулсан, раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗпе тата Тӑван радиопа Михаил Игнатьев ирттерекен тӳрӗ линие хутшӑнма пултаратӑр. Ыйтусене тунтикунран 56 51 00 телефонпа йышӑнӗҫ. Операторсем ирхи 9 сехетрен 18 сехетчен ӗҫлӗҫ. Малалла ытти хыпарсем патне таврӑнар. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинче йывӑр тиевлӗ машинӑсен виҫине тӗрӗслемелли пӗрремӗш автоматизациленӗ пункт хута кайрӗ. Вӑл Шупашкар Сӑр ҫулӑн 190-мӗш ҫухрӑмӗнче вырнаҫнӑ. Кашни ҫуркунне е кӗркунне хулана кӗрес умӗн транспортӑн йывӑрӑшне виҫмелли куҫса ҫӳрекен пункт ӗҫлет. Цифра технологийӗсем аталанса пыни ҫак ӗҫе ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Малалла йывӑр машинӑсене виҫмешкӗн тимӗр ута чармалла пулмасть, хӑвӑртлӑха та пӗчӗклетме кирлӗ мар. Виҫмелли хатӗрсене рама ҫине тата асфальтлӑ ҫул ӑшне вырнаҫтарнӑ. Хальлӗхе кунта тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать. Автоматизациленӗ пунктсем асфальтлӑ ҫула упрама тата йывӑр тиенӗ машинӑсене хӑвӑрт, ҫул ҫинче чӑрмавсем пуҫтармасӑр тӗрӗслеме май параҫҫӗ. Ку пунктсем талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Тиевлӗ машинӑн йывӑрӑшӗ, виҫи тӳрех хыпар хӑми ҫине тухӗ. Виҫе кӑтартӑвӗсем административлӑ йӗркене пӑснине палӑртакан центра ҫитеҫҫӗ. 2024 ҫулччен республикӑра ҫулталӑкне пӗрер автоматизациленӗ пункт лартма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Андонников, Борис Андреев, Бахтияр Велиев. Пушара кӗске вӑхӑтра мӗнле сӳнтермелле тата йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене мӗнле хӑтармалла? Ҫак ыйтусемпе ҫӑлавҫӑсем кулленех тӗл пулаҫҫӗ. Инкек вӑхӑтӗнче хӑйсен ӗҫне яланах тивӗҫлӗ шайра йӗркелес, кирек епле самантра та тӗрӗс йышӑну тӑвас тӗллевпе Шупашкарти ТЭС-2 пӗрлешӳре синкер лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем вӗренӳ ирттерчӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Кашни кун ҫӑлавҫсем синкерлӗ лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшма хатӗр тӑраҫҫӗ. Вӗренӳ вара вӗсен ӑсталӑхне ӳстерме, ҫӑлавӑҫне васкавлӑ та тӗрӗс йӗркелеме май парать. Вӗренӳ йӗркипе ТЭЦра 2 трансформатор ҫунма пуҫланӑ. Пушар ҫинчен калакан шӑнкӑрав хыҫҫӑнах вырӑна пушар машинисем васкавлӑ ҫитнӗ. Ӗҫе ертсе пыракан 2 штаб йӗркеленӗ. Сценари тӑрӑх пушартан 2 ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Вӗсене тивӗҫлӗ пулӑшу панӑ. ТЭЦ предприятире тӑрӑшакансем те вӗренӳ ӗҫне хутшӑннӑ. Ҫӑлавӑҫсем ҫитиччен авариллӗ агрегатсене электротытӑмсенчен сӳнтернӗ, ытти ӗҫсене те хутшӑннӑ. Паян ТСВ объекчӗ пушар тактикӑллӑ вӗренӳ ирттертӗмӗр. Паянхи вӗренӳре 12 пушарный автомобиль тата 48 ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ. Лартнӑ тӗллевсене ҫӑлавҫӑсем пурнӑҫларӗҫ. Вӗренӳ тивӗҫлӗ шайра иртсе кайрӗ. Апла пулсан малашне ҫӑлавҫсем инкек-синкекпе куҫа-куҫӑн тӗл пулсан ҫынсене пулӑшма пултарӗҫ. Атӑлҫи театрӗ фестиваль ҫамрӑксемпе шкул ачисен театр пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллаштарчӗ. Пӗр пысӑк уява пӗрлештерчӗ. Конкурса чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Паян 13 сехетре сасӑлав пуҫланчӗ. Финалта республикӑри 2 театр спектаклӗ «Шӑпа тӗрленчӗкӗсем» тата «Ман асатте чие» пулнӑ. Ҫак спектакльсенче вылякан ҫамрӑк артистсем паян оперӑпа балет театрӗнче пухӑнчӗҫ. Атӑлҫи театрӗ фестивале йӗркелени театр ҫулталӑкӗнче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑксем малашлӑхра хӑйсен пурнӑҫне сценӑпа ҫыхӑнтармасан та шкул ҫумӗнче йӗркеленӗ кружоксенче туптанӑ ӑсталӑх, илемлӗ калаҫма, ҫын ҫинче хӑйсене ирӗклӗ тытма пӗлни вӗсене пурнӑҫра кирлӗ пулатех. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем финала лекнӗшӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Халӗ хумханса сасӑлав иртессе кӗтеҫҫӗ. Тен, куракан шӑпах та вӗсен спектаклӗсене суйласа илӗ. Оперӑпа балет театрӗнче ҫамрӑксемпе Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев, вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Сергей Кудряшов, театр ӗҫченӗсен пӗрлешӗвӗн председателӗ, Атӑлҫи театр фестивалӗн жюри пайташӗ Геннадий Медведев тӗл пулчӗҫ. Вӗсем ҫамрӑксен актер ӑсталӑхне ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Спектакльсем тарӑн шухӑшлӑ, вӗсенче пурнӑҫ витӗмӗ туйӑннине палӑртрӗҫ. Ҫамрӑксене ҫӗнтерӳ патне ҫитме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче 13 сехетре вӗҫленӗ. Кӑмӑла каякан спектакльшӑн 800, 350, 35, 43 номерпе сасӑламалла. Анчах Чӑваш Енре пурӑнакансем ытти регионти спектакльшӗн ҫеҫ хӑйсен сассине пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Паян Чӑваш наци телевиденийӗ тата тепӗр аталану утӑмӗ турӗ. Пирӗн кӑларӑмсене малашне ОТР каналпа та курма пулӗ. Ирхи 6 сехетре ОТР эфирӗнче республика информаци кӑларӑмӗн сасси янӑраса кайрӗ. Ҫакӑ пирӗн телекомпани ӗҫченӗсемшӗн ҫеҫ мар, пӗтӗм республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫавӑнпа та эфира йӗркелекен оборудовани мӗнле ӗҫленине тишкерме, кӗтмен лару-тӑру сиксе тухсан ыйтӑва ҫийӗнчех татса пама май пултӑр тесе цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Анисимов та пирӗн студире пулчӗ. Телее, 6 сехетре 7 сехетчен эфир пӗр кӑлтӑксӑр иртсе кайрӗ. Малашне цифра эфирне кӑмӑллакансем пирӗн кӑларӑмсене кашни кун ирхи 6 сехетрен 7-ччен, каҫхине 18 сехетрен 19 сехетчен курма пултарӗҫ. Эфира ҫӗнӗ хыпарсем тата республикӑри пурнӑҫа сӑнлакан кӑларӑмсем тухӗҫ. Пирӗн эфира кабель операторӗсем е триколор урлӑ куракансемшӗн вара нимӗн те улшӑнмӗ. Вӗсем яланхи пекех иртен пуҫласа каҫчен Чӑваш Ен наци телевиденине кураҫҫӗ. Республикӑри алӑстисен пӗрлешӗвне 300 ытла маҫтӑр кӗрет. Вӗсем куллен тӗрлӗ конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Регион шайӗнче ҫеҫ мар, унӑн тулашне те тухаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне Раҫҫейри пултарулӑх тупӑшӑвӗнче тӗрӗслерӗҫ. Унта 5 регионтан 50 ытла маҫтӑр хутшӑнчӗ. Алӑстисен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ 2 тапхӑрпа иртнӗ. Авӑн уйӑхӗнче регионсенчи чи лайӑххисене палӑртнӑ. Халӗ вара 5 тӑрӑхри 53 ӑста йышӗнче хӑшӗ маттуртарах пулнине тӗрӗслерӗҫ. Тӳре-шаран 300 ытла ӗҫе тишкерсе малти вырӑнсене палӑртмалла. Чӑвашсем Киров, Мордва, Тутар, Архангельск тӑрӑхӗсенчи маҫтӑрсемпе тупӑшрӗҫ. Ытти регионтан, республикӑран килсе пире хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарнишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр, вӗсене эпир тавта пуҫ калатпӑр, мӗншӗн тесессӗн. Хамӑрӑн кунти республикӑри, хамӑрӑн республикӑри ӑстасем тата ытти регионтан килекен ӑстасем пӗр-пӗрин ӗҫне пӑхса, хакласа тата ҫӗнӗ шухӑшсем кӗрсе малалла аталанни вӑл, эп шутлап, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек конкурссем иртни вӑл республика шайӗнче те, Раҫҫей шайӗнче те питӗ пӗлтерӗшлӗ, вӗсене ирттермелле. Конкурса Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӗрленӗ, тӑмран е авса тунӑ, тӗртнӗ, йывӑҫ ҫине ӳкернӗ е касса кӑларнӑ тата ытти япала хатӗрлеҫҫӗ ӗҫлеме ӳркенменскерсем. Николай Балтаев ӑста авалхи капӑрсене хатӗрлесе конкурса тӑратнӑ. Мӑй ҫыххи, кӑкӑр ҫине ҫакмалли, пуҫа тӑхӑнмалли. Чӑваш калпакӗ тӳрех куҫа тӑрӑнать. Чӑвашсем те калас пирӗн калпак ҫук теҫҫӗ, ҫӗлек ҫук, эп калам, веҫех пур. Вӗсем пирӗн 26 тӗрлӗ калпак. Кунтан тепӗр тӑратрӑмӑр, ну, эпӗ тӑратрӑм ҫакӑн пек калпак. Кунтан тепӗр шута илсен те ҫак, ну, хальхи вӑхӑтра эпир тӗре юрататпӑр. Тата ӗнтӗ ҫак хӗрлӗпе шурӑ тӗс вӑл ӗнтӗ чи кирли хальхи вӑхӑтра. Мӗншӗн эпир чӑвашсене ытларах куратпӑр ҫакӑн пек калӑпӑрлӑ. Николайӑн ӗҫӗсене тӳре-шара 3-мӗш вырӑн парса хакларӗ. 2-мӗш вырӑнта Шупашкарти алӑстин ӗҫӗсем. Ирина Федорова ытларах тӑмпа ӗҫлет. Ҫак енпе аслӑ пӗлӳ илнӗскер 20 ҫул ытла тӑм йӑвалать. Ун алли витӗр чечек лартмалли савӑт, турилкке, курка тата ытти те илемленсе тухать. Ӑмӑртӑва вӗсемсӗр пуҫне шӑнкӑравсем те илсе килнӗ. Вӗсенче пуринче те чӑваш тӗррин эрешӗ пур. Ӗҫе юратса туни Сӗнтӗрвӑрринчи Ирина Ефимовӑна та ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитернӗ. Университетра вӗреннӗ чухне чӑваш тӗррипе интересленме пуҫланӑ вӑл. 10 ҫул ӗнтӗ пике алӑран йӗппе ҫип ямасть. Хӑйӗн тӗрӗ лаҫҫи те пур. Ку тупӑшӑва хутшӑнни унӑн ҫулне малалла уҫать. Ирина тахҫантанпах хӑйӗн ӗҫӗсемпе хатӗрленӗ курав йӗркелесшӗн иккен. Пӗрремӗш вырӑна тухни ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама май парать. Конкурса йӗркелекенсем республикӑри бизнес-инкубаторпа суту-илӳпе промышленность палати, алӑстисен пӗрлешӗвӗ, Чӑваш Ен экономика министерстви тупӑшӑва хутшӑнакансен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫсене ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине палӑртнӑ чухне курава тӑратӗҫ, сутлӑха кӑларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Андрей Шоклев. Чӑвашсем пирки тата чӑвашла ӳкернӗ фильмсене ҫитес эрнере курма пулӗ. Шупашкарта «Асам» кинофестиваль уҫӑлать. Кино кӑтартакан лапамсенче куракансене кӗтеҫҫӗ. Тӳлев вырӑнне вара вӑл е ку картина пирки хӑйсен шухӑшне пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. «Асам» кинофестиваль кӑҫал 4-мӗш хут иртет. 2 ҫулта пӗрре чӑваш фильмӗсене юратакансем Шупашкарта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал конкурса 18 документлӑ тата 8 илемлӗ фильм тӑратнӑ. Унсӑр пуҫне конкурса кӗмен 7 картинӑпа паллашма пулӗ. Ку тӗрӗк халӑхӗсем пирки ӳкернӗ фильмсем. Эпир ӗнтӗ мӗне шута илетпӗр? Чӑн малтанах ҫак «Асам» фестивальте ҫӗнтернӗ фильмсене эпир тӗнче шайӗнчи кинофестивальсенче кӑтартасшӑн. Унта ӗнтӗ хамӑрӑн халӑх пирки каласа пама тӗнче шайӗнче тӗнче кӗтет чӑваш сӑнлӑ, чӑваш питлӗ, чӑваш чӗлхеллӗ кинона. Картинӑсене ҫамрӑксен театрӗнче, унчченхи Ҫеҫпӗл театрта, наци библиотекинче, чӑваш кино ҫуртӗнче ирхи 9 сехетрен каҫхи 7 сехетчен курма пулӗ. Куракансене пур ҫӗрте те тӳлевсӗр кӗртӗҫ. Унсӑр пуҫне калаҫусем, тӗлпулусем йӗркелеме палӑртнӑ. Унта кино ӳкерекенсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Операторсемпе режиссерсем, сценари авторӗсем вара пӗр-пӗрин сӑмахне ҫеҫ мар, куракан шухӑшне те илтесшӗн. Ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче питӗ меллӗ самант хамӑрӑн проблемӑсене сӳтсе явасси. Мӗншӗн тесен хаҫат-журналсем те, радио та, телевидени те пурте ҫакӑн йӗри-тавра ӗнтӗ тӑрмӑшаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, сӳтсе яваҫҫӗ, тӗрлӗ ӗҫ сӗнӳсем параҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ халӑх ӗмӗтне, халӑх мӗн кӗтнине вӗсем кӑтартса параҫҫӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ эпир пиҫсе ҫитрӗмӗр пуль тетпӗр. Пирӗн парламент, ӗнтӗ республика пуҫлӑхӗ ятарлӑ республика саккунне йышӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Гран-прие илнӗ картинӑна палӑртнисӗр пуҫне фестиваль ҫӗнтерӳҫисене 14 номинаципе чыслӗҫ. Унсӑр пуҫне чӑваш киноискусствин аталанӑвне витӗм кӳнӗ ҫынна палӑртӗҫ. Урамра хальлӗхе юр ҫук пулсан та Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарни унӑн асамлӑхӗ сисӗнме пуҫларӗ. Ҫакна урамсемпе кану паркӗсенче уҫӑлса ҫӳренӗ чухне туйма пулать. Шупашкарти Калинин районӗ те Ҫӗнӗ ҫула капӑрланать. Хула илемӗпе Юлия Адюкова киленчӗ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарни кашни утӑмрах сисӗнет. Хуламӑр та ҫак уява хатӗрленсе капӑр тум тӑхӑнать. Хула ҫыннисене килен-каяна асамлӑ сӑнпа илӗртет. Шупашкар урамӗсем тӗрлӗ ҫутӑсемпе ялкӑшма пуҫланӑ ӗнтӗ. Республика тӳремӗнчи чӑрӑш та хӑйӗн илемӗпе кунсеренех савӑнма, асамлӑха ӗненме пулӑшать. Хуламӑрти Калинин районӗнчи капӑрлӑх та кунта пурӑнакансен чунне савӑнтарать, кӑмӑлне ҫӗклет. Пӗлтӗр ку енӗпе кадет паркӗ уйрӑлса тӑнӑ пулсан, кӑҫал вара Шупашкар суту-илӳ ҫурчӗ умӗнчи лапама капӑрлатнӑ. 15 метрлӑ чӑрӑш, искусственный чӑрӑш вырнаҫтартӑмӑр, илемлетрӗмӗр. Ҫавӑн пекех ҫак вырӑнта гирляндӑсемпе илемлетрӗмӗр йывӑҫсене. Хунарсем те кунта хӑйне евӗр. Акӑ, сӑмахран, сакура йывӑҫҫи те хӗллехи вӑхӑтра чечекре ларать. Ҫак капӑрлӑх хулара пурӑнакансене килӗшет. Вӑл каялла ачалӑха, юмах тӗнчине илсе ҫитерет, теҫҫӗ вӗсем. Мана питӗ килӗшет. Эпир мӑнукпа кашни кун выляма, уҫӑлма тухатпӑр кунта. Ачасем валли те, аслисем валли те пур вырӑн. И ҫамрӑксем валли те ларма, отдыхать тума вырӑн пур. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкар урамӗсем ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр пулмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра.